Mwansangala mwachimwemwe mundulo ndikulandireni pano pa Mibawa Television pa program ya Amayi Tokotani. Program yomwe timakhala tikuwunguza unazo kuti kodi azimayi tikukhala bwanji mmakomomo. Kodi azimayi tikuthandizira monga ife azimayi amene tikuyenda kukhala mthandizi. Ndi program yomwe timakhala tikumasulana, kulangizana, kudzudzulana, kudziwisana komanso kusangalatsana. Kuzana tuwiri titatu, kuseka, ndikuloleni kuti mukhale pamene popo tikambirane limodzi. Fa chigawo chachiwiri tikhala tikukulolani kuti muimbe phone kuti mupereke maganizo anu pamutu omwe ife leroli tikhale tikukambirana. Mu program ya lero muli ndine Agibel odala pondani komanso sindili ndekha mwa masiku onse ndili ndi Mai Sandra Rix amene amatchuka ndi dzina loti wakalamba wafuna. See you in Tomasten. Ifeyo. Wemba bwino. Komanso ndi Triza Mponda amene ali board chair wa Amayi Tokotani Group. Ndeti sanayi tambasule topic ya leroli ndimafuna ndalandire mwa paderadera. Mwaswera bwanji Mai Triza Mponda. Aswera bwino gainu. President Amayi Tokotani. Ndaleso bwino. Mwamachisa lero. Ndipo sini. Pa upulepo zikwende neti Felix. Zainera kudero. Apula zioneka. Aziwala. Ino alene palibe kantu. Palibe kantu yafupi yangono koma iye azioneka. Arafupi yangono Nawala kwa basi. Tiyamikire. Ineso ndiyamikire. Lero kukuona ni muli muwigi. Master munamba muona bali muwigi ngati. Ndiponso ndikudabwa kuti mwinagula zulu. Maringana ndizituko zabwera masiku anangoti ndikusalira ndeka mwina ndifanane ndi Agibel. Ndera bangaru zose mpana. Ndero mapanga zose mpana. Hayi koma ziri bwino. Master ndakulandira ntsiku la lero. Athokoza ndithu kwa basi. Program ya lero tikhala tikukambirana pamutu omwe tinakonzoneazo kuti neba tete patsana ulemu. Masiku athu okhalira limodzi pamalo pano achuluke. Neba tete patsana ulemu. Ndamuna tifuna tidziwe unazo kodi tikati neba ndi ndani? Neba amatani kapena neba sakuyenera kupanga zotani. Fuazo kuoneka ngati nkhani ya manebayi makwalalamu ndesikuenda bwino. Neba atu alingati mbale wako. Neba ndi chimozimozi mai yako, chimozimozi sister wako. Zilingati tinganotika ya landlord anu, chimozimozi umatenga ngati mai yako. Chifukwa alesa makhawo wachoka kwawo, wina wachokera kuzomba, wina wachoka kumolere ngatine. Mwakumana wamwe mseka ja. Zomolere. Ndise kwathu ine ndachokera kumolere kumene. Ine ndachokera kumolere, wina wachoka kuzomba, pambi wachimakhala mangachana. Ubale. Olo kandi kuyenda ndipita kutali mazozoti mwana wanga olatali wakuwa kuno mwakuti ine kulibe neba uchakwenera atani amuthandizire mwana wanga uchi ndizingomva zotaita kuti apato zinachitika mwakuti chimozimoziso iyeyo ana ake kaya iyeyo wachokapo iwenso utha kumusamalira chani ana ake koma anthu oti mwangokumana wina wachoka kwina wina wachoka kwina ndi neba pamene mwakhala malo amozi chimene chocho ndi chibale ndithu. Master ndi momwemo. Neba tu ndi munthu ofunikira kwambiri. Zikungovuta kuti kodi maneba ziwa tinawo botani. Chifukwa pali wina neba oti wenso kuyamikiranso kuti oye ndili ndi neba makhalidwe. Neba ndi munthu oti pamavuto pamtendere mene anenera ndithu acheya kuti tayenera kuti tizigwirana manja. Akamabwera mbale wako uko uyuyu akhala atakutola kale. Koma pali maneba ena oti umachita kumva chisoni. Nkukhalanso bora kakhala kuti wabwera kuzangokhala pa renti kapena kuti wangobwera akudusa. Koma ukakhala kuti uli naye full time ngati munthu oti iwe wagula malo yenso wagula malo. Umalakala kuti athawa. Kuithawa nawo. Kuithawa. Zoti nonse ndiwabwera. Tonse kuti ndiwabwera. Iwe kuti bwino usiye nyumba yakoyo ukakhale kwina kwake. Neba atapanga zomwe sawenera kupanga. Atapanga zinthu zoti iwenso nkumaza ati nzoonadi. Pano ndakumana nazo. Ndimaenda mbali koma papa ndiye ndafikapo. Pali neba oti amangutana nawe
popanda chifukwa zimene mwayambana zosaziwika koma kumapezeka kuti anthu ena aja akamabwera neba chonje ndiye kukubwera mwina ndi mulendo mwina ndi chani angobwera oyamba kuziwa neba uja afika kumuuza uyu kuti mwafika pano auje tu mwakuti kumadabo iweyo kumangodabwa zochitika kuti kumati ineyo pamalopa mwina pali china chake osaziwa kuti neba uja wakamba kale zoyipa za iwe pamenenso sizili motero nkumangodabwa kuti anthu angokuda ali apayo osakupasa moni kumati kuti pamuzi pano ndili ndekha neba oyipisisa yo kodi komano pena mumadzapezeka unazo kuti manebaja kuti mukhale bwinobwino pamalo kodi timachita kugwada pasi nkupemphera zoti ambeta ndipatseni neba wabwino kapena mmango yanja na magazi sinzoti mmakola muzokhala mutani sikuti sininganene kupemphera iyayi inde kupemphera kumakhala eti komabe munthu aliyense akamachoka samaziwa kuti ndikukakhala ndi agbe sumaziwa kuti ndikukakhala ndi mponda iyayi zimangochitika kuti anthu takumana chimene chimafunika ndi ubale basi chikhalidwe chakocho ngati uli ndi nkhalidwe oyipa kodi sikuti sungasinthe iyayi chikhalidwe tumapangisa ndiweyo kuti ukhale oyipa kapena ukhale kwabwino ndiye iweyo ngati uli ndi mtima woyipa ukuyenda nawo mtima ujawo ndiye kuti ndi woyipa basi komanso ukhoza kusintha chifukwa pamalopo pena ndi pena umachita kuona kuti komatu apapa ngakhale ndikupanga izi sizikundipindulira bwanji ndisinthe anthutu amene akubwera amene akukhala anthutu abwinobwino ndi kukhala ngati ndikuvuta ndine kumpempha kuti ambuye ngati inuyo munandilenga amene ndilili chonde ndisintheni taonani anthu akulephera kukhala bwino chifukwa cha ine ali ndili ndi vuto ndine zimatheka ndithu kupanga komatu ndochepa amene amazindikira kuti ine ndili ndi vuto ndikonze vuto langa ndipo ngati munthu chikhalidwecho chili chake ndi chake basi olatapita kaya kuti sikuti akasintha ndi wachoncho basi koma rumapeza zimangotengera kuti umapeza anthu otero aja aliso ndi azinzawo amene akumvana nawo bwino kwa basi chifukwa ndikuona kuti zimangotengera munthuyo kuti wapezana nayeyo ndotani komano kuti timfunse wina aliyense kumene akuchokera atha kukuuzanso mavuto ake kumatebola anga aja pamalo paliponse ndipo ipa chifukwa ina amasamuka atupanda tikusamuka akuti chakupanga zakuti kwakuti dera lina lililonse ti anthu toyabwato tiliko kwa basi ndemwina tingounguza unazo kodi ndi makhalidwe yati amene amakhala akuyabwa manebazi athu fankulinga kupeza zoti anthu kumapanga makhalidwe aja komosa madziwa zoti kodi khalidwe ilili ndi mawanga amalilandira mutani ndemwina lero ti aunike unazo kuti neba mukamapanga makhalidwe awawa mudziwe zoti mumandiyabwa pali maneba ena onena kuti mwina iweyo sunayankhulepo mawu achipongwe sunapangirepo china chake choti kudana nawo amangozuka chimulomocho wekha mkungoti koma amene wawa ndiyambira pati maneba mamuda amene inde kumpasa moniso mwinangoti ndili bwino wathana nawe sakufunsa zoti kaya inuyo hayi zikuchitika mmakwala mkungu kwambiri nde iweyo wamudusa kaya tingwerekeza zathu amapita kuntchito wamudusa kupita akusala mbuyo muno ndi wantchito wako anaphi wapita atu zake akukhala wantchito wako uja asa iweyo mwini wako wa nyumbawe osimakutenga ngati munthu kukupasaso zine wosamaliziwa ndemwati akati iwo kati muli bwanji kumadikira kuti nane ndiyankhidwa kuti ndili bwino ka iwe angu yankha ndili bwino ndiponso akakuyankhanso tu ndi mwayi amakhala ngati sanamve kodi makhazi oti ndati tina bakashana nthawi ina yake kapena kumaloto komane ndimaona ngati mwina line ndimakhala ngati pali maneba ena safuna munthu wina apose safuna wina apite pamwamba iwo akhale pansi pake amafuna kuti iwo basi nthawi zonse azikhala pa top iwo zayang'ana iwo zikagwadira odi moto ulipo mpale nawo moto ndibweke ni machesi ndibweke ni je mwachena ndinu ikoma ndiye mwachena ikoma ndiye mwachena nawo kuti mwina akuyamikire siku komatu koma wigero ndiye kuoneka
muntima mwatha kumaona kuti koma wachena koma kuti atuluse mawu imva ndi mpope ukopedwa daily akumakuza kumakuyamikira daily kuti wachena akhale ndani tikamunena kuti wachena ndeti azipanga matama amsiyena azipita chosacho wewe akakuyamikira supanga matamawo ende bize ucheza ndi mwina wa ntchito wako anako iweyo kutuluka kupita amakuona tu wamudusa akusesa ukupita mpamene akumuyitana mwana wako tandigereni mchere akumpempha mwana iwe unali pompo ogula ndi iwe ogula iweyo ati iwe sakukuyankhulisa iwe si munthu iwe ndi wachabe abwino ndi anawo mchere uli nyumba mwawo inde ogula iwe wati iwe mwina unasiya kapoto pa moto wasiya ndiwo pa moto akuphula ndiwo zicha ndipale nawo moto bwanji samaphula iwe uli pompo akuphula pale ana okhaokha akutenga poto kusiya pansi ndikupala moto wake akubwezeresa poto ija akunyamuka kumapita ameneyo maneba amali judi ongozuka mmamudi basi ana ukabwera iye anabwera tu anaphula apala moto iye anabwera azatenga pachesi chonsecho mwini wako unali pomwepo sakufuna kuyankhulisa zimamva zoti neba akutumulana kanake chifukwa wina aweno mtima umayamba kuti ineyo bwanji munthu isakundiyankhulisa ndakubwera kuzatenga zinthu zogula ineyo komanso kutenga kwake kotenga pali ana okhaokha kauli ndi mtondo ndibwakeni mtondo ananu iweyo osakupempha ndondoba osakupempha bwanji maseli mafuna muyankhire mpaka nakuti walisa acheya ndaiwalisepo chani akambaza mamudi akambaza maboza oti mwakamba nda ntchito yosama kuyankhulitsa zilipo nditu kudikira kuti iweyo uchoke ndewo mbuyomo azifasa azitambalala iweyo amakhala kuti sindikuziwa kuti ndiike mawa mtundu wanji kuti zikwaniritsidwe kuti ndimene zimakhalira koma pali neba nditu osowesa mtendere nde iweyo ukhale kuti mwina ndiwe mwana yeyo ndi wamkulu nde iweyo mwanawe uzikapanga za nzeru zooneka business ziyenda uziwotcha daily anyezi uzibweresa chili kukuzani nuyo uzikazenga daily iweyo nde uzibweresa kaya ndi nkuku kaya ndi chani aziona koma inuyo timapepala atapromili kuti kuoneka kubini pamene popo ndi pamene sopano kumabwera udani udani tu weni ndi amakupekera nkhani zoti chiyambire sunapangepo iwe kumachita dabwa zoti yachokera pati ndapanga solid ndapanga ndine ndimwati ineyo mwake moto mama uli onse ukuchoka ukupita kaya kupita kunchito kwako akukuona kuti kwatuluka sukukhala pankhomo koma mbuyomo ndenzija ndimanena kuti neba wina aliyense akamabwera oyipo makhala ndiwe nanga sikuchita bwino kwaposa iwowo ndi ukulu wawowo waakanika komatu munthu akugwira ntchito nawonso mamuti muzipanga za pakhomo pano mukulimbananso ndi khomo la nzanu chimene ndikudya ine sikuti iwenso sungakwanise bwinobwino iyenso akhoza kukwanisa koma kuyang'ana za iwe nkumachita kudabwa ndalama yake ndi imodzi yomweyi zoti mwina ndochita bwino kuposa iweyo koma kagwiritsidwe ntchito kandama koma unaita wawa ndi chani ndiposona aundipangira nsanje ndi chani mwa chani pati ineyo nyumba yanga ndi imodzi yomweyi inuyo komatu muzilimbwe tsopano nanga usadya bwino mwina kuposa ine bwanji ufiti mukunena umene wokhala ndi alipo onena kuti iweyo osamakuyankhulisa kumayankhulisa amunayo amuna kwako apasamoni iwo sakupasa moni alipo akakumana kuchita kwasangalalira iweyo sakupasa kumachita kudabwa kuti maineyo sakundiyankhulisa mwina akandiona kuyang'ana mbali koma munanga kwasekelera ndi ana omwe kumati kuti ineyo kapena mwina mwake pena pake papotoka ndinamva wina wakakudandaula ati ndasamukako kumene kuja bwanji kanalandisa bwanji akuti ati neba amakalandira majumba amuna ake analemedwa ndeni nati ndingwalandira banje sangokuitana kuti mwalandira kubwera kunsewu nde ili imeneyoyo koma mmakwawamo tu muli zinthu mmakwawamo nde amachita kumasuka akakhalano kagulu kawo kaja amvekere munthu uti nyumba mundeni mamunayo koma mkaziyo
mamuna wenzako mutu wake wamuonera pati wamuonera pati munthu ndiye mamunayo amuna kuti amene amaoneka kuti nyumba munthu amene ali mungana uko koma pankazi amene anamutenga potani kaya kuti mtenge pati iwe unali kuti mene wamtenga iyeyo ati aiya mikana mamunayo anakonda mkazi mchani Nini? iwe anakavula kuti chichewa chake pati anakavula kuti kaya kuti we mkazi oyipa ngati amene koma apapo kuti munthu nde mamunayo wamuziwa bwanji kuti munthu nde mamunayo wamuziwa bwanji I think ka element munadzaka mpaka nsanje kaja nsanje inaso imakazoti I think awawa banja lolo kuyenda bwino amuna omwena akwapangira zomwe amatani amafuna sanamvepo kupokoso lililonse mwina anthu mmamenyana koma mwa katikati sisi matuluka kunja kumenyana kuli mitundu makaindi baba imozi kwa iwe ndiyo bwana iwe amafuna amenye zitatu zituluke panja ngati afuna siweso mukapemba ndeu muzithamakisana ana zitatu atati mapitiko mama koma ino pali zino chifukwa chake akuluakulu akali achamana tikapirireni zina timazipiririra mkati momuimu mwakachetechete kuti zisatuluke tisayalusa munangawa kungokufika wacha sakudzori kodi mkatimu mulizotani chifukwa ngati iyeyo akufuna kuti aziwe za mkati mwako akufikire mwabwinobwino ine neba ni masirira amene mmakhalira ndamu kandi banja lanu sitinamve kuphokoso nde umamuza ta sisi musoneka tiphokoso kuno silikhalapo tikayambana ife sitikangana nyumba muyo timatengano kakangana kuchipinda okupira ya kuchipinda kwa mfano timakangana kupiri timakangana musewu timakangana kueleza momveka bwino mai Sandra Lix iwa kuti akakangana kuchipinda amakakangana kuchipinda sakangana pakulu makofi osama kathera kuti konko mai mponda akakangana kupiri mganize mikangano mene imakhalira anthu makakangana kuphiri mukuyisana musesereka muzibwera sono kuchipinda kuche imapezeka mwana mmozi wamva kuti kuliphokoso nde kuli achero machito kuti yayambikamo ndati kukakhala kumpanda amene kukweza na papeo tazili upoyo yayambika kumalakala ngokwera mpanda ucholi azamvesese ndekuti mukamamaliza pepo muzi wonse wazozoti kwa neba kunali nkhona anthu ayambana ochita kuyitanizana ndikuti zili nkati neba ambiri amafuna mabanja otero banja loti lizivutika kusowa mtendere amuna alezere atukwane muzi wonse amuna alezere akutimule kapena azikuzunza usamaje daily uzingoenda makomo mwawo iyi ananga isanaje cha mamawa ya bambo awo jeni chichokerezana sana abwere anthu banja loteja amakapeza iwo chota chokuyankhula ndakaona kuti iweyo kukhoma kuja sukupita kukadandaula futi lako sana kuonolo even ni machesomo fatu pala anthu ena kuti macheso omwewa kumakanika kukhala nyumba macheso ochipa omwewa daily ndikapale mutu daily ndikupala ndiye wina ukazipanga zoti ine zingoenda mmakomo ndingogula chani machesi anga ndiziya samoto ayi wachiponga ndozimva kuti kwa macheza okha ndi amabwera nkachichewa ka kuti kwa ndozikonda amacheza yekha umva amwali oterolo amuna kuti tapeza pakuti osamuza ayi amati musamuze koda angafune kumva zimezo musamuze ndoyerekedwa akhala choncho ni mwana wake mwazilo kuzela acheya mumwandenjeza makalai master ya makalai ndepali kagulukena kama neba kachaona zoti amati akadzavala moto kwanu amatenga makala awo ndikukubwezera ndepali ena amamaliza moto kumaliza mbaula yonse ine makala ndagula afafandede zina ndolo wangayi kuti apya iya kuzapala na ndolo apya ndi chani maona inde kuti neba zakhala mwa apa patikhala bwinobwino ayi lero abzapali masiku atwachuluka umpiri atu masiku mwina atatoka akubwera kena kuzamba ndo akapala kumapita wamba kwauzana amalizapo ndio umakuwa sikuti sina kuzepo umachita kukuwa amve amalizapo moto uja ndani neba wantopoloma zakhala iwewe na ndo ende apshera chani basi weka ukangomva kuti
akupanga zaini masabwerereko ukakhala wanzeru ndikulena ani wale samamva akangoti choncho kumva mande ndikautapa ndakasema khala utizifukwa pali zopempha zina akuti maneba ena amonjeza kupempha timakamba za maboza opanga za munako ndali kupempha omati akakuona wayanika ufa si agaisa abale inu kuti ndigaisa wanga wiki yamawayi ndibwereka ndikubwezera chipele ganyu cha ufa ambiri kajadwa zikuchitika oloso mwina solofa wasakuona kuti wayanika kumene ambiri vanhu mesa maja grammy uchani abwera buno bwino abale inu ufandeza ndivuta tangu ndikirani pale ndikagaisa wanga ndikubwezera sabweza umona agaisa koyamba kachiwiri iwo ngapita ukafusa kuti ndibwezere nufa wanga umango yang'ana kuti abale basi ningwasiya basi sikulina ndio umene uja kugaisa uja akadzona wako amapita nyumba ina kuti ayiwalise akatenga nyumba ina temtebo kena kubasa azapa ngala mtu izambira so nyumba yako icha nibwerekeni ndikubwezerani basi moti kupempha maneba zimapinja ena kupempha tusikola kwika uzipempha kuti izinthuzo zakuvutadi kuti ine kumapapa zafika apa ndenda thedwa nzeru ukamapita sokompempha uja munthu azichita zozo awawa amene ndikwaziwirene ngati afika poza ndipempha ine ndeti chinthu china chake sichili bwino amakupasa so ndipo mabwinobwino ta indangokupasani sikuti mubweze chifukwa chana akukuziwa khalidwe lako koma abale pali kupempha kuwiri mase inamva kwena kuti nazo kuti ineyo akamandipempha naninso ndimangompempha ndizoyenera ndizolondola ndiye akutani ari kumphunzisa palibe sakuphunzisa koma ali ndiye kuti uyunso chikhalidwe chake chomwe chonso fuko wanzeru aliyensa kupanga za pakhomo pake mena anenera cheya kupempha sikuti nkuchimwayi pali siku lina lake nditu wasimidwa komana palibe kanthu akandipasa komabe ataziwabe kuti ine sinabwerepo ngati ndabwera ndiye kuti pali vuto ndizomveka koma inu mundipemphe ine ndikupempheni ndetiphunzisanapo chani ari musiye ayi sizingatheke sikuti angasiye chifanena kuti nanenso ndikupempha sitimapemphana siku lina ndi aja kuti akachoka ngati sana kupempha iweyo amapempha mwana nangasema mayawo zulo napempha izana ndinapempha ndiye lero ndipite akachoka ndiye kuti akubwera iwe kodi maya ali kuti kulibe koma chosecho akuona ukupita maona chifukwa choti chizolowezi chake chotani chopempha inenso amandipempha inenso ndikapemphe sikukhala aliyense azipanga kupempha amadziwa kumana takambani taisimbeni taing'aluleni inuyo nkumaziwa kuti ine ndimakapempha kwa uyu koma wina ikuti abwere ku nyumba kwake ndilibe ali nacho kuteza ngwa mukanafulumira kubwera mwandipeza zitatha koma shuka tunali naye anawo amaliza pompano ndimene amakhalira mtima ongofuna kulandira zanzako iweyo zako ayi kukhala ndi chakudya nyumba zako amene umadya naye wabwera kuzakuza ise kunyumbako lero kulibe ndiwo tandigayire mumva asikana ana tuposa chedwako ndimapasa ndine ndemo sinaje iwe nzona amene wakhalira nyumba mwako ngakhalisuze kuendelera bajekeje nkubati sinaje chosecho ndithu mwazenizeni zakuvuta mwazenizeni sintunduso wauja unena kuti ochabwino ngati izi zata ndingotenga kandi 100 kwacha 200 kwacha ndingompasa sikana kakuleni sugar ayi iyeyo zake azilandira ndamatera kuti zulo akuzo linali kuguluta gawa na village bank kuti chabwino ndibweke ndi 500 yachani ndramatu zata kuti wala ndira 5 o'clock lero mama abambo ajo otu mawa amene amapita kunchito andiuza kuti ndi apasa ya transport ngati amampasa mamuna ndiye isikiliyonse chonsecho kumana afuna amane afuna kumana yeye mtima wake ndio maana basi komano iyeyo akavutikano pepani 6 koloko afika pakhomo pako odi ndali nkudzwa so kabodza ayambe aza akunamize kai pamene moto kupala nkuzimira popalira pomwe akufotokoza nkani matenda aja agoneka koma inu iweyo zulo tunali ndi drama koma inu drama zakathera ku transport ndinakasiya zakudya mazulonso nnapitanso koma bambacho ayi drama akusiya sizikukwanira zili zaboza
cholinga iweyo utenge drama ija unali nayo kuti ugwirisire ntchito umpasi zimene amafuna kwake ndikulandira nditu. Ndakuti pali maneba ena amene amadziwa kulangiza ana anzawo. Awo akupulikira Akalangiza ndamaitenganso nkhani ija ndikuyilengezesa chinkweza mawu chamudzi. Musaone tu amene aja nawo mwakuti musaone mwakuti popanda ine ali olowerera kana kalata makamaka uje uje uyaya ati ndenkumwita na uje ari kwambomuza chimuzi kuti iwe uli ndi yako ana ukapanga za anzako ako osalangiza bwanji ndetu mwana sakhale oti mwina watenga kayamaona bwanji kuti nkhalidwe ndo amayi ake uyu ndo abambo ake mumva koma ndikanampeza uje uje ndi mwana wabwino amene uja anatengera mbambo ache koma uje ni uja unakuti kuti ino anawa ndi anu anaona kuti bambo anaonera kuti ndiponso zinthu zikamayankhulidwa pena nkumachita kudabwa kuti ino izi zikuchitika nyumba mwathu muno kapena ndi kwina kwake. Manebazi amatha kuononga zinthu kwambiri. Pali manebazi ena apasulo nditu kulakalaka iweyo utafika poti ndingosamuka mwina ndikakhale pina pake ndikapitidwe mphepo koma nyumba iyi ndinachira koma nyumba ya mbuye ine namanga mbuye munaloderanji kuti ine ndizamangire kuno nzangayo pamalo koma sina ngoma khati sikuziwa fa pamalo ukamagula ili ngati nyumba ya rent ukamasaka nyumba ya rent amakuuza ti nyumba ilipo mabafa ndawa matereti ndawa iwo mangubabuza lowa zikhaliro maziziwa after utakhapo ka month ka miezi iwiri chaka komano chimozimozi ngati wagula nyumba wagula malo nthawi imene ukugula samakuuza ti ife tunda anthu achabechabe ndamakusekerera chabwino kumanga pamene paja ndiye usamange nyumba yona kuti mwina uwapose iwo yawoyo unapeza kalewo nema design abwera daily waipaso umanga bwanji amanga bwanji choncho koma zochitika zambiri ati ndama uzitenga koma zifukwa atazifukulazo koma nkhani yake ndindi ndikulangwa chani akumagula cement okuba ati amene ndikuonera abambo mwina magwira ntchito kupotera ndi amabakongo amene kupotera ndikosagwirako mwina ndinseongodusa mwina iweyo umafuna kuti mwina matransport amavuta kaya woti akutengelewa bwera mochetu zinabwerera nje usiku zokuba ziwezi chili chonse kuti apange chimakhala choipa cholakwika chili chonse kwa iweyo chimakhala cholakwika ndati kuli maneba osadziwa kubweza ngongole akatenga usabweza osatitu awa opempha wet awa ndi opempha kunazo kuti akupempha andibwerekeni koma osabweza amene lukamba ndrama zikulu iyi neba tandibwereke ndrama yakuti ndrama yalenti ativuta neba tibwereke kuti utani tikupatsa kodi nkhani sindi imene tikunena kuti ndi neba ongofuna kukubwezeresa mbuyo kuti ubwerere mbuyo usapite chisogolo usapite usogolo usapange chitukuko ndiye cholinga koma anthu akupanga nazo opshatu kunja kwambiri chifukwa chake mwina cheya amene akuyankhulira pakukwanira nditu kuti chifukwa kunena zoona kuti tiyambe kutambasula zimene zimachitika m'mizimu ndi zambiri mbiri ati mpaka na ndinadzamva pomboyo munthu ene akunazo kuti ati mpaka na neba anakaika poison paufa wa neba kuli kusakhalitsana bwino akuluakulu zizifika pamenepo zikuchitika kapasule amene zikuchitika kuyika cholinga kandi banja lake lite kaya zankwatira iyeyo nkhani iyi mwayamba yakapasuleyi tipitirize tikabweraso pa nthawi ino tikapumulire tikamwe mkaka kuchokera kwa masponsors athu alilongwetere muchigawo chachiwiri tikhati kubweranso kudza kupasirani ndandanda atu akapasule kuti kodi umayenda bwanji m'makwalalamu komanso nthawi imeneyo mukhaza kuti mukuyimba matelefoni anu kutiuza maganizo anu kuti kodi inuyo ndi aneba anu mukhala motani kodi aneba anu anakuphinjani motani mungakonde kuti aneba anu adzikupangani motani kuti masiku athu okhalira limodzi ngati manebazi achuluke tibwerenso zikatha izi.
madziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama, ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama. Zimenezo timadziwa ife ku Lilongwe Dairy. Ali Lilongwe Dairy akupangirani mkaka kuchokera ku soya. Mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya. Komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka uwu, mkaka wokoma, mkaka wopatsa mphamvu, mkaka olimbitsa mafupa, komanso mkaka wokupatsani inu thanzi. ProMilk kuchokera ku Lilongwe Dairy, mkaka basi monga mmene umayenera kukhalira mkaka. Amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu. ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri. Khalani athanzi, imwani ProMilk, mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dairy. Mukananso bwanji lero? Hayi mkaka umenewu yayi, imwani mkaka ProMilk. Inofuna kupikula ProMilk, phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741. Mulankhulane nawo a Lilongwe Dairy. Tikulandireni mchigawo chachiwiri pano pa Amayi Tokotani. Ngati mwangotipeza kumene tukambirana pamutu onena zoti kodi neba tikhale naye motani. Ndi zinthu zili zomwe neba akumapanga zomwe ifeyo zikumatiguguda pa mtima. Komanso ndi zinthu zili zomwe ife tikumachita m'makwalalamu, m'mipandamu, m'maplotimu zomwe ifeyo sitikudziwa zoti neba zimanguguda pa mtima. Ndeti nali tikukamba pano azimayi wa mafotokozo nazo zikumafika mpaka na kuyikirana akapasule ati banja la neba lisayende bwino, lawo lizikhale kuyenda bwino. Ndeti chigawo chimene chichi ndi chimakupatsani mpata kuti muimbe mafoni anu, mutuze maganizo anu. Nthawi ikakwana tiuzana kuti imbani foni pa namba yomwe kuyenda pansi pa TV yanuyi. Mairix mumayankhula. Zovuta mbale wanga. Ndi zovuta zikuchitika zambiri mene ndimanenera muja. Mankhwala ndithu kukudwalisa. Muti matenda onse wali mzipatalawa ena makhaulera kwa manebas. Ena samakhala kuti Mulungu matenda chani Satana kupita kuchipatala akakuuza dokta wankulu awatu sakudwala. Alibe matenda aliwonse. Alibe matenda kuma munthu akufa atuyu. Zikuchitika makwalalamu. Neba kukupangira chiwembu. Kumene wachokera, wina wachokera ku Blantyre, wina wachokera ku Lilongwe. Anthu ongokumana koma mpangana ziwembu. Kuika kapasule kufuna kuononga banja lako lanzako. Chifukwa chachani nkani osaziwika chifukwa choti akunyada akudya bwino. Kodi kudya bwino inuyo osadya bwino bwanji amaletsa kodi amaletsa munthu akulimbikira yekha. Ine amunanga kupita kuchito ndikupanga business ka business kaka ngono atakuyerekedwa ndi business yake. Amazitenga ngati kodi amazitenga ngati ndani kunjako tuziliko. Anthutu akuziona tikuziona kunjako. Mavuto obweresedwa ndi neba. Okulakula. Aneba ndima lakwa chani. Kodi ndima kuchimwira ni chani aneba ndima kuchimwira ni chani. Ngati ndima chimwa mumatali. Osandiuza. Bwera musandiuze kuti iwetu apa umachita zakuti zakuti. Kapena apo osuna ndiyankhulire bwino. Ndipo neba amene umayenera kutembenuka chifukwa choti nzako si neba wako ndi nzako ndi mbale wako. Koma chikalira kupange choipa. Kudabwa amene anthu akukupewera pamudzi. Osazowa zoti anthu yako yonse neba wako. Ndikuti muzi wonse iwe kukhala oipa. Nkumadabwa kodi iso pano. Zokhala bwanji. Koma chonsecho tusunapita pa khomo pa munthu. Yesu napita pokatambalala khomo la wina wake kuti mwina unakambako nkhani neke wina kuti anakutola mistake kuti awanda miseche awandichani koma ayi amene ndo nyada. Ndo yerekedwa. Musaone chompacha ndi choncho tu. Kodi no simukwaziwa. Sumaziwa. Samatatu kuyankhulatu amene. Satatu khala bwino ndi anthu. Samatatu kucheza bwino ndi anthu. Bachipongwe ndoyerekedwa. Mabali. Ozimva ya manebayi. Ndikhoza kuchezera mpaka mawa. Tichezera. Chifukwa apa kuti tiyambe kutchula lese zimene amakoma zina zoto tingokhala chete. Zili mu mtimamo. Ndamva tati tikungokamba pamwamba.
Tikwapa kuing'alula. Ukapeza neba atakuya. Neba, tikakhala pano sitimakamba za munthu, Sitimakamba za zomwe munthu. Zikuchitika. Sitimakamba zomwe kuti banga yayi. Komabe neba. Akaziziwa. Komabe anyway, mwina nkutaka zoti neba uja sakudziwa. Tamuziwisa leroli kunazo kuti neba ukapanga zakuti zimakhazi nzosayenera. Nde ifeyo tingakuonde kuti mwina neba atasintha motani. Okay. Ifeso lundi neba. Inde. Wawina wake. Monga mene tili yakuti muna ene. Kutako ifeso alipo amene timamuyabwa. Inde. Tima mkalakasula ndithu. Akamakhala kumationa kumati kumaondama ndi boa. Ati taone natavala wigi lero. Nkhani ndi awigi. Achita kutulusa makolona awiri kuti abale. Wina sikolona Ndinekirezino. Osayandikira pafupi muzaone kuti chavalidwa ndi chani. Kufusa kuti neba iwe umapanga zakuti zima ndi boa. Sanafuse umbone alibe angonkana akulengezesa. Ndi maprogramu athu ena fe omwe bwera pano ndi mazulo oti kunyumba tikunyamuka ndi ndima wavala kasikete Mwamona bwera kuno. Ali kuti inu muona kanapitira za mibawa. Mutifuse ife tikuziwa bwino amene ucho. Zilipo akuyendera. Sikuti amangopitirapo inu usiku ngati pano munthu akasiya banja yake, akasiyanake, azikanyamuka nthawi zinawo. Zoti zosempana. Makuti akufunse kuti kodi program ino mmapangano. Nthawi yanji. Nanga chifukwa chani mmanyamuka mochedwa. Ndemu kakhala kuti iwe ufotokozere umbone alibe ukakamba zosiyana ndi zimene umatana. Umapanga. koma ndeti ngathane nawo motana maneba zingatamenewo. Koma tolo utatani suti ungathane nawo. Akuzunza milomo yawo. Akuzunza nthawi yawo. Tizitani. Iweyo zipanga zako. Aliyesa zipanga zimene anabwerera pa khomo pake. Iweyo zipanga zimene banja lako limafuna. Fati ngati iweyo kumapanga zinthu zona kuti uli ndi amuna ako nyumba. Ndi banje aliyese ndetu wagwirizana nazo. Mene amaticha mene wayimverera. Panga zimene wazakumva mtima wako zimene munthu amene ungazikwanise. Koma kuti uchedwe kuti auja kuti chane, sungatukuke pa moyo wako. Ukhala ovutika mpaka kalekale. Chifukwa iwo akuzunzika nthawi imene akupanga za iwe. Mibawa television, hello. Hello. Mwaswera bwanji mami? Ndiri bwino gani wega? Tili bwino, tikudziweni ndi komwe mukuimbira. Kwezalamba munanjoli. Sister Fire. Ndithu. Chair wa Nanjoli Zone. Vice Chair wa Blantyre chapter. Tiyankhuleni. Abayi manzibisa yi. Wako sasowa. Abayi ngani amaneba. Atani maneba kuna Nanjoli. Maneba avuta. Maneba ena ato akuchita kupura kumati ukati wachokapo. Koma ndi akulowe nyumba ndi akubiri. Yakuma zinthu zasona zizara abazabira kuti. Akutengera neba. Umufusa neba umade kukana acho. Nazeba amene wasima neba abwinoi. Tithale nawo motani. Amakuzoeka munthu mtendere. Zija zoti munthu neba amakhala ndi mbale wako, umapezeka kuti munthu umayiwala kuti ndi mbale wako. Kuyamba nokudani notsopano mwamuti anthu mzikhala kuti mzithandizana mzidalirana pachina chilichonse. Koma kumaupana kuti ndikangoti ndachokapo. Olakhala wasiyana suzena kuti ana ndasiya ane kandiyang'anira ayi. Umakhali zizo ndizako basi. Neba wanokonda kuopsha kubasi. Panokuwa neba sosa abali yako iyayi. Neba ndi neba basi. Neba ndi neba basi. Nathokoza ifanya maganizo anu Anteda. Ndithu. Mukhale ndi usiku opambana. Ndakunyadirani. Zikomo. Zikomo. Neba kana bwanji kuti waba pamene matope phazi lake ladinda pakhonde. Phazi likuchita kuoneka kuti lachokera huku. Huku matope adusa chonje. Akatorisine. Mwafika pomabelana ni maneba. Neba wako. Usasiye silipa sipanje peza nyamulapo. Ndama ulula ndi mwana. Mibawa television, hello. Hello. Talikira nani ndikane mawanu kuti timvane bwino. Hello. Hello. Pamenepo zativuta. Akuti kuba. Ndamulula rundi mwana. Zili kwathuku.
Mibawa Television, hello. Mwaswera bwanji mama? Taswera so bwino. Dzina komanso komwe mukuimbira madzulo ano. Tiyankhuleni maganizo anu pa mutu umenewo. Neba wakuta nini neba? Neba akupanga zotani neba? Hello? Kufusa mafuso. Kuti iwe chikukukuza ndi chani cha moyo wanga neba tadeka. Aikulepera kulongosola. Zakulira. Akuti neba kufusa mafuso. Atikungokanika kuyasambona. Kondera simuja? Mwana kanguba. Kodi sikufisa. Amene watu wakulakala kaina kakhala message. Mina kopa phone ulikumveka. Zakulira. Mibawa Television, hello. Hello, mwibani. Tiri bwino kainu mama. Tiri bwino. Ziko mukuimbira kuti komanso tikudziweni. Ono uganja ya ngoma ya Chileka Chikulu. Kuchileka tiuzeni maganizo anu madzulo ano. Todi ilema weleka yeneba yomandeli no mandeli ngaya fode maneba dafu kama gomomo. Tang'aluleni maneba amenewo. Maneba bene akutaja yoga koma yote kukundika ndi mwana ari maneba acho. Ngoba kulaya mfane nawo neba. Koma pa mwana. Kumasuka ndithu. Mwana ndino kusangala naye koma koma moto koma ndingo yaji koma wewe kula kupete loli komponeba kutoneba kukuta. Kuchileka ko mumathana nawo motani maneba ngati amenewo. Maneba ndakura kuchileka kuleka kwakona kotulo kwa maneba kukuta. Mori mufuna musamuke. Mori mufuna musamuke uchileka faja neba. Kusema kwa zilinga samuke kuna kuli zikane basi kuli ya nyumbano kaza tuzukukanika neba kukuta. Tathokoza kuchileka ifwa cha maganizo anu madzulo ano. Tichileka bwereza? Neba sitina mmalize kung'alula kodi? Jamwino tathokoza kuchileka? Ziko. Neba kuzolowera mamuna wako kuposa iwe. Kodi meseme muneka mpakale? Wati Jaba yasi. Sindendo kuonjeza. Ndati ndimene kwenda mutu maomo. Mibawa Television, hello. Aizovuta ko basi. Mwaswera bwanji mama? Taswera bwanji. Taswera so bwino. Bikomo. Dzina komanso komwe mukuimbira madzulo ano? Ndikuimbira kuno kuzomba. Ndine mailengani. Mailengani maganizo anu mukuti bwanji? Ine maganizo anga ndokuti anetsama chidanza mwino. Akumatani kweni akumatani. Aneba maomo kuti akupemphewe wankulu. Amabenthana. Ndezi makhazo dakwisa kuti akulu akubuza mwana kuti ndikayile chakuti iwewe wankulu uli pakhomoki. Akubuza ndezi makhazo dakwisa. Ndene bawina akakona kuti iweyo kupita kuntchito. Sizimamusangalasadi. Ndamapezeka kuti ukati upereke moni kukwiya osakuyakha. Ndithu. Mumathana nawo motani maneba ngati amene wamuzombamu? Mukumatani muzombamu maneba oterewa? Aneba acho nto ndithu iweyo ungayesesa ndithu kuti mina monga ngati uyu neba okuti akuona kuti wewe umeamulisa kuti akubase moni. Akubasa ndikomwe kodwa iwe ndio kuyesesa kuti umbase moni. Ndezeli madakwa nazo kuti chimachitika nditani ndebe programu yangu iyi. Andisangasa bobasi. Mori afika mu nthawi yake. Kwambiri. Mukhale pompa. Kuwana nazo ife mmakomomu maneba.
asindikatu Eh. ali mwagwira mtima Inde. osati kungwagwira mutu okha ngati zimasowa umachita kwaona kakhala kagulu muja kusina sema chito inali tu ya ine imene koma adusa milungu itauma kuti usochota yankuli Mibawa television hello mwaswera bwanji mama Tasera zaidi mama. tasweraso bwino dzina komanso komwe mukuimbira madzulo ano Aidensi ndichulai. chabwino Ino antuwa ama yuwa ina kuya akiseka ngokumana aliyeta kudoka bosiana. auzeni Nama kuna uneno kuliki mene iwewo uli nazo iwo akhaye nazo kuma iwo santoka niso kumukhaye nazo sakuziwa kuti ino machokera basi. mwazitenga kuti sauziwa Ama kuna zene akakuona kuna kala baba nyumba wabacha kuruzo kuseka. Nina kona zero manga nina chake kumalo jana manga ngaona ngari kuli wewe ya mbuyo. Ngana ngabile iwe zingo banga zako kuli wo atungo chawe ndime ipo. Iwo ndika zakuligira. Abana ga zingo yoraki adasti. Awe zingo banga zako ayakuya ata umasokoni ayata iwe zingo banga zako unabeleka zako basi. akuye neba ndikhulupirira amenewo wamva ehe ehe tathokoza mama chifukwa cha maganizo anu abwino madzulo ano zikomo apule yes mipanda ikumangidwa ena sekumakhala tikufuna koma Kupewa. muna mwake tipewe masiku anga nanenso achuluke inde petroda isanditenge sanga ndikukuuzani isashute tawe shute sana kwa pamakhala zochitika kumanga mpanda kwenda zambiri kumakhala kufuna ijairu tibwerereti tili pano Mibawa television hello Hello. mwaswera bwanji mama Ndasema kuti mami. tasweraso bwino dzina komanso komwe mukuimbira madzulo ano Ine mai Margareta uchilinga Palombe. mayi Magaleta maganizo anu mukuti bwanji Ini lazima ite mabaya sana mfuziwa. tangobaya twe mkuzango ing'alula pamene paja Ona, ndio tuzoona zimai mama. Ndikonde malata, siko tunakuta ndine kukipiga makwala munditu. Nditu tukayanga ndinakoti ndikupenda kuti haizizona momo. mori zafika poyikirana mpaka nakondaine kwayikira aneba akondaine Mufagale. tathokoze chifukwa cha maganizo anu madzulo ano mama halo zikomo tathokoza zikomo kwambiri akuti tangobaya chilichonse ndichoona neba wafikapo pomwe ino Mibawa television hello mutalikirane ndi TV yanuyo kuti timvane bwinobwino hello ndaswera bwino kainu mama dzina komanso komwe mukuimbira Kidezo zindichula. tena zoni Lilongo chapter. Apo chokotani. Oi. woye Tu. Anebaku. aneba akutani Abale, neba tu mwabakera. Ai, neba tukabwachi. Iwe neno umpase moni, yeye yote umpasa moni. Umpase moni, neno mazuka bwanji. Agabuya ngufumene lolo, uyamike kutisiko. Kwa madeba yena, neba winayu, umpasa moni, nde kuti, ngadifaa kufuna. Mawa, nebo azuka bwanji. Ndio mbona neba wina kubwera, sababia hii mafuna mudikere ko nchere. yemwe usankha uja Tu ndikere ko nchere uyo wadenda nchere ompasa
iyayi ayi mafuna mondikere kuti masifuni tiwinda jese mwana phala sugar wadenga wampata masana aine bandiwo kanji abale kutika kutopesa kutika kutopesa wakati abale kwa nini nabwera nji pamuzipambe ine kwa nini nabwera ine kuzantawa ndabwera uzasamala ya maneba ile pamuzipambe ndabwera kumeni nase zanuangewa mikalataleo kwa matu pepani tu abwera Bafika koma nina kuti akabe tamunanga aziye mabaya maburuku. Mayo wananeba mene sho baya maburuku. Zafika pamenepo? Ndemunanga tunati izo zichepe. Kumabanga bamazana buruku. Yedile mayo mfano watu. Iwe sina kuanza kuhala buruku. Nde azamba abweba na mafala buruku. Neba ameneyo. Chabwe ninde kimene. Ndipo iya imaneba soita mtendere fulaini kuno azimayi. Mwasi. Inayoda chitawini kama ndiru kwa mabale ziliko tu ziliko. Modi ngatamu ndipera azendi tukuti ndinena yero kukaliko. Tukuti ndinena yero kukaliko azendi tukuti ndinena. Yalakwa. Aingalula. Aba ndemwe ngalulana. Pepa mama pepa. Abale kuti ndinabwera nje palaini pano. Nanga zona hapo. Lekani noyo ile toka abale kuti kunama kala chonchi. Asa. Ile kunabwa. Mwati mwina za kutaone. Ndati mwana za kutaone. Ndati ya inaza mtauni ndinakala moto. Ulilongwe amaito kotani natokoze fanya maganizo anu mazuru ano ndikulia neba ameneyo wamva. Amena yuwa kakumeni amaito kotani Woye. Kodi tuziliko Zima ya amaito kotani. nyumbayo ili pano apo pali yawina mabafa nonse ali kuseri amachito zoti pano pato anzanga wa mwafuna akasambe akutenga inu sikuna mama watu ndipo kaya anthu ake onso kaya samaweruzana kuti nthawi ino ndoti tisakhale pasi tizicheza ayima mwina akukhalira kumene pa khonde lakolo Kuti akunawo kumachita kukanika nyumba kuti atuluka apita akasambe kuseri matopa kundinena. kumachita kuwawerengera maminisi ku toilet koma ndi akukhalatu akudwala Mwandi kumusapena vake. Nkani inu dzasori simungaimalize mwakamba zambiri maisandoris mwakamba nkani zambiri koma tauzeni anthu za meeting yanu yapa 15 June yomwe muli nayo ku Brenda chapter 15 koma beto ndakangomaliza pang'ono pa 15 ndinena koma ndingomaliza pang'ono kwa maneba ose mwadandaula apa kaifeso tadandaula ifeso timaphinja ena ine mundikhululukire ngati ndimakuphinjani koma ine ndibe maudani ndi munthu ndibe mlandu ndi munthu ndimajama ya ine Chabwino. inu yamukusowa mtenderenu zijamani yanu munabwera nokha zochita zanu za nokha mukamaliza pa status koma ndaliso ndi wake aziziwa kuti ndaliso wanu si wanga ndaliso azipanga zake mukamaliza pa status taya bolamva ndikunena kuseliko sana neka wakalamba wafuna aka Malizeni inu. Tai zina maonekedwa. Ati pesa. Ati pesa. Faka tuona chonjo angoti basi ali ndi china chili chonse ayi komande kumakhala maina azungu onyada akuyenda ngati zikoli zambiri mbiri kuti bwanji kodi zanu ngati mwaona kuti pena pake sana chite bwino kapena pake mukuona mukukayikira china chake mbwerereni pafupi chifukwa tonse ndife anthu kwambiri neba ati mamudalira neba nde mbale wako nditu chifukwa iwe ikudwala neba ndamena mabwera kuzakusambisa ngati muri ndi neba wabwino ndathokoza faja maganizo anu mari mufuna malizane timaminister salad amene mufuna kuzamva zomalizirazo salazo bwerani pa 15 kumibawa 9 kuluko mamawa ine timayamba program yathu meeting yathu amaito kotani ayende bwanji ngati saukudziwa kumibawa akafika mulimbi atengese watyolo pa khoti pa midima pali Pyuma filling station pa spa tingane pano pandiye khaya kusaliko kumene kuli holo
ya mibawa studio zonse zili konko moti tikuyankhula pano ife tili pansi pa kavalidwe ngadala alendo adzavale motani avale blue kumusiku kapena black kuntunda lady ngatalibe t-shirt ya Amayi Tokotani mayi wina aleso Amayi Tokotani amene ndi t-shirt asiwali kuvala chani t-shirt fa topic sinathe tikuimalizisa pa 15 umo ndimene tamaliza siku la lero program ya Amayi Tokotani kuunguza kukambirana kuing'alula kunazo kuti makwalalamu ndi maneba tikukhala motani ndetadzimvera pano alesa kungwa simba neba ake kuti koma neba this koma kodi tadziwa kuti kodi neba unafa tisimba motani pamene tingathe kukonza tikonzeni neba amene okhala m'bale wako neba amene okhala nzako neba amene akukhala munthu amene iwewe wena uzithandizana naye nzeru maneba zikumapanga milandu kumapanga zosakhala bwino sizimakhala bwino ndiye pano tamva amene tikwena okhala bwino ndi manebazi athu ndithokoze azimayi amene ndinali nawo ntsiku la lero Mayi Triza Mponda amene ali board chair wa Amayi Tokotani group komanso tili ndi Mayi Sandra Ricks amene timatchula zoti wakalamba wafuna pa kamera tinali ndi Uncle Max mwanthawi zonse tithokoze ma sponsors athu ali Lilongwe Daily popanga sponsor program ya lero la Amayi Tokotani munali ndine Agibel Odala Pondani pakumanonse timadziwa kuti pangani ya mkaka pali kukonda ena amakonda mkaka wochokera kunyama ena amakonda mkaka woti usachokere kunyama zimenezo timadziwa ife ku Lilongwe Dairy Lilongwe Dairy akupangirani mkaka kuchokera ku soya mkaka dzina lake ProMilk kuchokera ku soya komatu kati kuona kuti ayayayaya mkaka wokoma mkaka wopatsa mphamvu mkaka olimbitsa mafupa komanso mkaka wokupatsani inu thanzi ProMilk kuchokera ku Lilongwe Dairy mkaka basi mungamene umayenera kukhalira mkaka amayi oyembekezera nawo athanso kumamwa mkaka umenewu ProMilk ndi mkaka wabwino kwambiri khalani athanzi imwani ProMilk mkaka wochokera ku soya umene akupanga ndi a Lilongwe Dairy mukananso bwanji lero hayi mkaka umenewu yayi imwani mkaka ProMilk inofuna kupikula ProMilk phone 0111 754 111 kapena 0887 374 741 mulankhulane nawo a Lilongwe Dairy.